Witam Was pięknie. Roztomili dzisiaj wam wyrządzę taką pogodkę o fotrowych rynkach. Jak macie radzi, to moi dżistani, to moi wyrządzani po naszemu, to mi dajcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mój kanał, co by ta cieszyńska rzecz poszła do świata. To już roztomili, jak to było. Był taki Francek, co chciał robić we werku we Trzcińcu jako inżynier. Już wyrządzał z jakimiś ludziami, kierym się fest spodobał, że je szykowny. Musiał jednako jeszcze ostatni raz powyrządzać ze samym najwyższym panem dyrektorem. Tuż zanim poszedł, a dyrektor się podziwał na Francków życiorys, we którym było napisane, jaki z szkoły skończył, a co wszystko umie robić. Za chwilę dyrektor się go spytał. Dostali żeście panoczku jakiś stypendium we szkole? Na ni, panie dyrektorze. A kto zapłacił za wasze szkoły? A sztudirowani? Foter? Ja, foter. A kany robi wasz foter? No mój foter je kowolym. Dyrektor się na synka podziwał, a chciał po nim, co by mu pokazał ręce. Francek mu pokazał packi, kiedy były czyste a gładki, nieurobione od roboty. Pomagaliście kiej waszym fotrom? Na nibo oni dyski chcieli, co bych się uczył, sztudyrował, a czytał godnie książek. Z krystego nie poradzę moc nic zrobić na gospodarce ani kole chałupy. Dyrektor mu prawi. Tuż dobre, pyty, jak przyjdziecie do chałupy, to opucujcie ręce waszemu fotrowi, a wróćcie się tutaj jutro rano. Francek był rot, bo czuł, że na ozajst tą robotę dostanie. Jak przyszedł do chałupy, to się spytał swojego fotra, esi mu może umyć ręce. Foter się na niego podziwał, ale był rod, że synek chce mu zrobione packi opucować. Nie wiedział jednako, czym mu to robi. Francek wziął mydło do lawora ciepłej wody, a opucował fotrowi ręce, kąsek po kąsku. Pierwszy raz synek widział, jaki jego foter ma urobione ręce, a wiele mo plęskieży od ciężkiej roboty. Miał te ręce a i oszkapione, bo się popolił od fajera, albo się buchnął kładziwym po palcu. Pierwszy raz Francek poznał, jako to je, kiedy się robi na każdo, a jaki się w ten czas mopacki. Widział, jak ciężko foter musiał robić, co by synkowi zapłacić szkoły a książki. Te wszystkie plęskierze, a oszkapiono skóra, to było na isto to, co foter płacił za to, że Francek mógł sztudyrować, a mieć w żywocie fajną robotę. Jak już Francek opucował fotrowe ręce, to stanął, utrzył ich ucierką, a potem poszedł poukrócać hamernie. Wieczór synek a foter wyrządzali do nocy. Ani nie wiedzieli, że je tela wiecy do wyrządzenia. Na drugi dzień rano synek szedł zaś do dyrektora werku, kiedy się go chnet spytał. Coście panuszku wczoraj robili, a coście się nowego nauczyli u was doma? Franckowi się ganz chciało beczeć, ale żyk dyrektorowi. Opucował żech fotrowe ręce, a jakżech skończył, to poukluzał całą hamernię. Teraz już wiem, a jeżech isty, że bez moich fotrów bych nie był tym, kimżech je terazy. Tukej a terazy. Chlet po tym, jak żech opucował fotrowe ręce, to żech se wszymnął, jako ciężko je robić samemu. Spokopił żech, że musimy se jeden drugiemu pomagać, bo samemu je fest ciężko wszystko robić. Dyrektor się na synka podziwał, a żyk. To je wiec, kierom chledą u tych, co robią we werku. Bierym do roboty iny tych, co poradzą mieć w zocy, pomóc inkszych ludzi. Kież wiedzą, jak ciężko robią inksi, a wiedzą, że grejcary to nie ma najważniejszą wiec w żywocie. Mocie tą robotę. Dziecka od małego trzeba uczyć roboty, a i jak się uczy, lebo sztudyruje. Musi wiedzieć, dziecka muszą wiedzieć, jak procnie trzeba robić, co by se zarobić na kąsek chleba. Jak mu dowomy grejcary, a nie uczymy, wiela są worce, to se ich wobec nie będzie mieć w zocy, a nie będzie mieć w zocy ani nas. Ale nie będzie mieć w zocy a i żadnego człowieka, bo się mu będzie zdać, że grejcary idzie łatwo zarobić, albo rosną jako ucherki na stromie. Musimy dawać naszym dzieckom wszystko to, co im patrzy. Obryczki, jodło, komputer, koło, aba widełka, książki, ale jak matka pucuje dłaszki, to muszą mi pomóc. A jak foter sprawuje płot, to też mu muszą aspoń kładziwo podzierżyć.
Pojodle niech se umyją za sobą talerze, niech se poskładają swoje wyprane obryczki do szafy, a niech z wami pospołu ważą, a wam pomagają. Mocie jaką robotę kole chałupy, tuż im dejcie, aspoň mało wiela. Żaden nie wie, co nasze dziecka będą robić w żywocie. Można będą siedzieć na życi, a siedziwać do komputera. Ale pomóc fotrom, a robota rękami ich nauczy, że na chleb se trzeba zarobić, a grejcary nie leżą na miedzy. W żywocie dowomy a bierymy. A to jako nasze dziecka będą mieć inkszych wzocy, to się nauczą w chałupie. Od nas. Jak nie nauczymy dziecek robić, a pomagać sobie, a ludziom, to im robimy przeogromną krzywdę. Francek gdzie po rokach se wszymnął, że zmazane urobione fotrowe ręce są więcej worce jako miech grejcarów.